Erideki Olimp futbol klubunu finanslamaa deyni soruş eklenildi oturuşun çeketmesindä. Siz cümnä kurumu olaydınız primariyanın uurunda, problema olmayaceydı. Kasabanın başı Sergey Anastasov söledi, ani 300 bin primariya kluba verämeyecek, çünkü bücettä yok bu para. Muniţipal nasatı her ay oturuşlarını geçirer, soruş bakıldı. Eer bücettä olaydı 7 milion ley, finanslayaceydık. Seçmenin önündä Olimp komandanın temsilcileri nasatçıları yalvardılar, finanslamayı tuttursunnar. Paraları biz bulacez, kendi ceplerimizdän ödeyecez da esaplaşacez. Ama siz bir seslän komandayı öldürersiniz. Olimp futbol komandası Gagauziyanın tek komandası, angısı diil çoktan Moldovanın millet futbol çempionatında A diviziyasında oynadı. Komanda kendi debütlu oyununnan turnir tabliţasında edinci sıraya çıktı. Onun sayısında 38 puan vardı. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.